siia tulnud 5 väga kuulsat sisuloojat ning viimane, kes neist magama jääb, võidab 1000 eurot. Kuid selles videos ei tule raske ainult võistlus bioloogilise refleksiga, mis sunnib meid magama jääma. Ma ei jaksa siin enam olla. Vaid terve video on täis challenge-eid. Keegi tellis 24 pitsat, mis teevad üleval püsimise lõpuks väga raskeks. Proovisin oksendada. Just seetõttu ootavad meid ees mentaalselt ja psühholoogiliselt meie elu ühed raskeima tööd, mis on täis üleväsimusest tekkinud ränkasid kõrvalnähtusid. Ma tahaks ühte normaalset inimest siia, mitte seega, et sina oled ka täieliku lolliks läinud. Aga see on kõik väärt pingutamist, sest see, kes kõigele sellele vastu peab ning viimasena magama jääb, võidab lõpuks 1000 eurot puhtalt kätte. Kell on 5 hommikul, läheme peksame sisulaid üles ja siis viimane, kes neist magama jääb, saabki selle endale. On leval juba. Sa oled üleval. Nuusuta seda raha. Kui sa viimasena magama jääd, siis saad selle endale. Ma teen ära. Kippu! Mul on siis väga müri madrat siin, et tahad 1000 eurot. Võib-olla saad parema voodi osta endale. Oo jaa. Mis arvad, kaua suudad olla? No lõpuni. 3 või 2 nädalat? No 4 ka võib-olla, kui vaja. Ostu! Näevad seda, nuusuta. Oota, ära veel ei saa. Kuule, ole siia! Oota, see on hea märk, et sa üles hetkesid. Aga kui sa nüüd uuesti magama ei jää, siis sa võid selle endale võita. Okei, let's go! Majonees! Ma tulen ikka. Oodake, kes meil siia jõudis? Tere tulemast väljakutsesse. Tere. Ja kuigi mina viin tänases videos challenge-eid läbi, siis siiski osalen ka mina väljakutses. Sest 1000 eurose võidufondi on välja pannud Eesti ägedaim mööblifirma Saverna. Seega, kui sa oled selle video pärast elevil, siis kirjuta kommentaariumisse W Saverna. Ja me lähme nüüd edasi esimese väljakutse juurde, mis võttis aset 15 tundi peale ärkamist. Nii sõbrad, me oleme jõudnud siia Sparta spordikeskusesse, kus saab teha boksi, kus saab teha jõutrenni, kardiot, sulgpalli, akrobaatikat, reaalselt kõike. Ja kuna mina ei viitsi siin teiega nädalaid öösel üleval olla, siis minu eesmärk on teid natukene väsitada. Ma teen väikese väljakutse. See, kes väsitab ennast kõige vähem ja kulutab kõige vähem kaloreid, siis talle on karistuseks 30 minutit voodikambrit. Ainult mitte voodis. Praegu te naerata, aga ma usun, et nii mõnigi teist jääb seal täna magama. Meil on kõigil käe peal kellad, millega me trackime kaloreid, nii et paneme challenge'i tööle ja hakkame kulutama. 3 minutit. Davai, väljakutse alaku! Hüppen ära meta, teeme soojaks 10 minutit ja siis boksime. Ikka sooja boksides, varjuboksides saab palju kiiremini südame pulsi üles. Peamine strateegia oli minna airbagi juurde, sellepärast et ChatGPT ütles, et see kulutab pea 2 korda rohkem kalorit kui näiteks boks, mis minu arust on nagu mega intensiivne. Ja see tundus tark idee. Ma ei taha lihtsalt kaotada. Karistus tuleb julm, psühholoogiliselt see tuleb väga raske. Ei jaksa rohkem. Põhm juba väljas, 8 minti olen lidunud siin praegu. Kepu oli esimene, kes väsimusest hakkas allaandmisele mõtlema. Ja kui ta siukse mentaliteediga edasi läheb, siis see võib saada talle saatuslikuks. Tead, mulle aitab. Ma panen kutti. Mega raske on. Pulss on vahepeal 170. Higi voolab, pulss on mega egalaes. Aga neid kaloorid lihtsalt ei tule juurde. Ma ei saa. 48 aktiivit ainult. Ta tundub nagu hea strateegia, sellepärast et keha ja jalad töötavad samal ajal. Vaata, Kepu on juba läbi. Jalatab seal. Kas Kepu nagu tahab kaotada või? Oota. Vaadake teeme väikse puhkepausiga. Kuid Kepu ei olnud ainus, kes puhkepausi vajas. Vaatame, mis toimus Chrisiga. Ma olen Astoni kõrval ja ma süge tunne, et see vend paneb kaloritega räigelt mööda musta, nagu räigelt hustleb. Vend on kogu aeg, lükkab, mul on vaja veits pause. Tegelikult siin challenge'is pole just eriti tark pausi pidada, sest kõige vähem kaloreid kulutanud osaleja peab minema karistuseks heliküllasse ruumi. Ühele väga mõnusale luksusvoodile, kus neil arvatavasti oma 3-4 tunni ööunega
pole just eriti kerge üleval püsida. Ma olen praegu Brooklynis ja kohe jõuan Manhattanisse ja mul terve trenni peale 60. Milline pettumus. Ma mõtlen, et 30 minta ei ole nii pikk aeg. See peab tegelikult maksimeerima seda, millega sa tegeled. Lihtsalt max burn, max heart rate. Ma olen praegu kulutanud 150. Me aga ei viitsinud pool tundi ainult ratast nühkida, seega võtsime boksikindad kätte ja tegime kiire matchi. Ma arvan, Mihkel tuleb nüüd uuesti tapma. Ta ei oska light sparrida, see on kohutav Mihkel sparrida. Ta lihtsalt tuleb niimoodi nagu hull metsuna ja Ta läks intensiks ära, Kris sai täiega silmamuna sisse, mina sain paar, Mihkel sai ka. Nägin vahepeal Gerhardit ringi jooksmas, lihtsalt kõndis ringi siin tuima näoga ja siis ma mõtlen, et pagan küll, tal on raudselt mingi taktika välja mõeldud, mis on täiesti haige. Selles suhtes ega palju ei ole vaja vaeva näha. Siis ta mingil hetkel küsisin Kepu käest, palju tal on või nägin. No see mees räpinas pole vist kalorite kulutamisest väga midagi. Ma arvan, et meil on voodikoht on teada, kes sinna läheb. Ma tahtsin teile öelda, et mul on hirm nagu väga naas praegu. Viimased minutid on jäänud ja nüüd tuleb kalorit põletada. Hei! Oh! Nüüd on kosmonautide aeg. mul on vaja seda feili. Ma teen nad kõik. Vaata, kui märk siin on. NDX läbi. Aeg sai täis. Kuidas teil läks? Hästi! Mul ei ole rohkem vist. Aga mul ei ole kõige vähem. See, et ta ütleb seda nii kindlalt, tekitab must mure. Võisin tuppa minna, aga ma ei kaota šale. Gerhard on suuri jutu mees, et alustame sinust. Mul number, kui me lõpetasime, oli 150. 149. Mina sain 157. Okei. Mina sain 363. See on võimalik üldse. Mul on 170 kalorit. Mul on siuke naljakas lugu, et mul oli 464 kalorit. Oota, ma võitsin või? Nojah, kui ma loeme seal õigeks, jah? Ja Kepu siis kaotas paari kaloriga. Ühe kaloriga. Kepu läheb siis magamisruumi. Kepu, kuidas sa tunned ennast selles osas? Olen küpsist ja mõtlen plaani seal, saangi rahus olla. Ma ikkagi olin üsna enesekindel, et ma saan Kepust rohkem. Aga et see nii napikaks läheb, natuke peab õnnega olema. No lähme siis. Lähme jah. Pitsad ootavad ja mis kell on, jah. Tere, kas ma saaksin palun 24 pitsat? Keegi tellis 24 pitsat. Aga see on ikka päris palju pitsasid, ma pean. See on köki-mökina. Täiesti kõik. Ei ole, see ei pane 4 alla. Lepo. Aga kahjuks need mõnusad soojad pitsad peavad natuke ootama, sest Kepu peab kõigepealt oma karistuse ära kandma. Ja vaatame, kas ta jääb magama ja üldse jõuab tulla pitsasid sööma. Ega see nii hull ka nüüd ei ole, sa saad lihtsalt mõnusad voodis olla. Jääd ellu. Aga mis siin nüüd juhtuma hakkab? Meil on ekstra selle väljakutse jaoks toodud üks luksusvoodi, kus on väga raske mitte magama jääda. Täpselt nii. Me läksime Saverna juurde jutuga, et meil oleks vaja maailma kõige mugavamat voodit, et teha magamiskambrist koht, mis soodustaks maksimaalselt magama jäämist. Ja me saime neilt ideaalse, reaalselt 3 madratsiga ehitatud luksusvoodi. 3 leierine voodi, by the way. Ma arvan, et peale sellisel magamist ei saa me enam keegi siin sellisel magada. Kui teie ka tahate voodit, milles on väga raske mitte magama jääda, siis minge saverna.ee ning kasutage koodi SISUMAJA10. Ja kui te veel ei ole päris kindlad, siis vaatame kõigepealt, et kui efektiivne see voodi on siis osaliste elimineerimises. No õnneks mina välja ei langi, nii et minu peal see ei tööta.
Kepukaristus on üldjoones lihtne, kuid tegelikult psühholoogiliselt päris keeruline. Ta eesmärk on ilma kellata aega arvestada ning tulla peale 30 minutit ise magamiskambrist välja. Kuid psühholoogiliselt teeb asja raskeks see, kui ta arvestab aega valesti ning tuleb välja enne määratud aega, sest siis ta karistus pikeneb 10 minuti võrra. Ja loomulikult on tal keelatud ka magama jäämine. Ja kuidas me teame, et Kepu siin vahepeal magama ei jää, sest ikkagi viimane, kes magama jääb, võidab 1000 eurot. Meil on siin siukene sinine tuluke, mis hakkab sul siin vahepeal vilkuma. Ja sa pead nüüd ära lugema, mitu korda ta vilgub. Ja kui sa juhuslikult vahepeal silmad kinni liiga pikaks paned ja ei märka seda tulukest, siis sa oled magama jäänud ja väljakutsest elimineeritud. 1, 2, 6, 7. Jah. Ma arvan, et Kepu saab päris hästi seal hakkama, sest ta on suht sihikindel poiss ja kuna ta on geimer, siis geimerid on harjunud pikalt üleval olema. Ma pakun praegu, et on läinud 15 sekundit, 30 sekundit, minut on möödas. Kuid üllatusena tuli see, et Kepul ei tundunud üldse mingi probleem seal magamiskambris aega veeta. Sest samal ajal, kui Kepu jäppis, vehkis kätega ringi ja ennast muud moodi lõbustas, siis ülejäänud grupp kannatas kohutava nälja käes. Ma olen nii näljane, 5 pitsat ära tegi. Tunnen nagu mul sisikond sööb seest mind. Minu kõht on nii tühi, et ma tahaksin oksendada. Ma lähen nüüd teen Kepule ühe selle tulukese, siis ta peab neid countima. Kõigepealt võtad murumuna. Paned selle fritüüri. Õli sees küpseb. Eks ju? Eesti. Kepul oli huvitav süsteem. Iga kord, kui ma tulukest vilgutasin, siis ta rebis paberilt ühe tüki küljest, et pärast mulle anda täpne arv tulukeste vilgutamisest. Astonit aga tüütas see niisama passimine ära. Seega ta otsustas mängu enda kätte võtta. Esiteks proovis ta Maiat magama peiutada, tehes talle hästi mugava olemise diivanile. Mina teen sulle ühe väikse pleedi siin. Ja kas sul on ebamugav seal? Sul on pea natukene madalal minu meelest. Pane see sinna. Nii. Tead, me peame sulle ehitama väikse kindluse patjadega. Jaa. Jumala kausi on. Aga vaata, äkki Kepul on vahepeal uni tulnud. Noh, tundub, et vist mitte. Ükskord ma käisin kapsapõllu, kõplasin kuradi selle põllu ära, eks ju. Tõmbasin kardul omast välja. Pissin pinslisse, eks ju. Proovi mitte hulluks minna. Isa tuli koju. Isa jalad on külma. Hulluks minna. Ma mõtlesin, et mul ei ole tegevust, aga mul on jõhkralt teha. Tere Uno, kutsun teid siis podcasti. Mina olen Tiiu. Tere Uno. Tere Tiiu. Väga meeldiv, et te mind kutsusite siia. Sa sirsutasid püksi, Tõnu. Ma mõistan sinu muret. Tiina, peame hoogu natuke, oleme ikkagi lugupeetavad. Maika, see on see Jamaika mees või? Ülejäänud võistlejad on juba ammu näljast ja väsimusest oma aru kaotanud. Alustame vanad Mr. Beasti videot ja loeme miljonini. Hea, noh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lugege hea, siis on hea aja. Nii kaugel juba. Oota, ma pean ka proovima. Väljakutse alguses me tegime reegli, et kui silmad on kinni rohkem kui 10 sekundit, siis me loeme seda magamiseks ning sind elimineeritakse väljakutsest. Kuid poistele tekitas see just põnevust. Proovige saada nii lähedal 10 juba saad. 3, 4, 5, 6, 7, 8. I risk it no more. Mida sa seal proovisid? Mida sa proovisid veel? Ma kukkusin kohe. Minu suurim probleem on see, et minul endal on olla jumala chill, aga need kutid jumala mähivad, nad ajavad kõik sellist kõlbost suust välja, mõtlen, kas nad on lollid peast. Ma just ütlesin ka pihikaameras, et minu suurim hirm on see, et kõik hakkavad kõlbast siin rääkima. Siis tuleb nagu fookus hoidad ära. Kõlbast, selle asja nimi on kelbast. Nad on Lõuna-Eestis. Mul on hästi ebamugav olla lihtsalt nende juures ja minu suurim võib-olla hirm ja vaenlane siin väljakutses ongi see, et
mitte uni ei ole see, mis nüüd võtab maha, vaid see teised osalejad. Paneme kõik battery saveri peale. Võin olla üleval, aga ma lihtsalt ei taha nendega koos olla. Aga lõpuks väsis ka Kepu ära. Lähme. Nüüd on hilja juba, me tõusime püsti mine. Lähme teeme selle. Oi, the man! No nii, mis arvad, kui kaua on läinud? 37 minutit. No lähme vaatame üle. Lähme vaatame, jah? 5-6 tükki sai. 6 tükki või? Kuna Kepu luges õigesti ning tõepoolest ma vilgutasin tulukest 6 korda, siis väljakutsest välja ta ei lange. Sa ei kuku väljakutsest välja, palju õnne. Aga vaatame, kas ta arvestas aega õigesti ning tuli välja peale 30 minutit. Või peame ta tagasi magamiskambrisse saatma. Ja teine asi, sa olid 52 minutit ja 59 sekundit. Jaa. Miks sa ei tulnud kohe välja nagu? Ma ei teadnud, ma nii kaua olin. Mul oli nii põnev. Ole vait! Igal juhul lõpuks me saame alustada oma teise challenge'iga. Ja selle reeglid on järgmised. Kes sööb ära kõige rohkem pitsasid, see võidab eelise kaarti, millega on võimalik tulevikus magamiskambri karistust lühendada 15 minuti võrra. Aga kaotaja peab minema jälle magamiskambrisse ning seal ilma kellata proovima ära arvata, millal 30 minutit on läbi. Mul on selline tunne, et kui ma selle pitsa söömisväljakutse kaotan, siis ma vist lahkun. Ja terve selle väljakutse eesmärk on, et osalised sööksid end toidukooma, väsiksid ära ning tahaksid minna magama. Ma arvan, see on aida küsimus, enne kui keegi hakkab siit välja landima. Aga ilma pikema lubata, alustame väljakutsega. 3, 2, 1, väljakutse alaku! Esimest lapsut tuleb ikka nautida, jah? Oh my god, kui... Oh my god. Oota, mis süüa? Minu teine tükk. Ma olen hakanud tegema uus taktikat. Nüüd ma panen pitsa sisse. Ja siis ma rullin üles selle. Ja siin on minu pitsa burrito. Homme tuleb vastupäev. Mis asi vastlapäev? Mis ütles? Me kõigutame kõik. Kuid naljatlemine ei viinud osaliste fookust eemale tõsiasjast, et käimas on siiski väga tähtis võistlus. Ja nii hakati kontrollima, kas teised võistlevad ikka ausalt. Gerhard läks isegi Kepu kõrvale sööma, et teha kindlaks, et ta sohki ei tee. Ma tulin just vaatama, et sa nagu ei huieks päriselt. Ei naera, Aston, ei naera. Kuule, mul on sama raske kui sul, usu mind. Kuule, sa oled oma teise pitsa peal, mul ei ole esimene isegi täitsa ära söödud. 1 on söödud, aga ma ütlesin, 1,5 on hea, 2 on minu piir. Praegu on see hetk, kui ma ei söö rohkem, siis ka. Kuid Maia ja Chris ei olnud ainsad, kellel oli raske, sest Aston oli nendega samas paadis. Paneme oma keha ikka läbi millegi päris retsi siin. Jah. Alguses kalori põletamis challenge, me ei ole midagi maganud, siis kalori sisse söömis challenge. Väga palju süüa, siis see tuleb välja lõpuks. Vahet ei ole hea. Siin hetkes võistlejate fookus muutus võitmiselt lihtsalt ellujäämise ja mitte kaotamiseni. Aga siin, kui sa üle sööd, sul tuleb food kooma reaalselt. Ja kõik, kes praegu sind üle pugivad, you're done nagu. You're so done. It's a real thing. Seda annab praegu tunda. Ausalt öeldes. Mina olin jumala värske enne, kui ma hakkasime neid pitsaid sööma. Mul tuli korraks uni peale. Vaatad, ma olen püsti seisma. Ruumideks juurde. Kurat, Maia, miks sa sööd veel? Sunnid mind ka sööma nüüd. Kui ma söön 5 minutiga jooksul need kõik ära, siis ma ei ole kaotaja ja kaotab hoopis Chris. Alustame siis ülevalt poolt, kes on võitja. 2 pitsat ning 7 viilu sõi Gerhard, palju õnne. Laua... Kuid Gerhard ei ole ainult selle väljakutse võitja, vaid tegelikult ka üks kaotajatest. Sest ega sul ei ole väga lihtne väljakutses edasi pingutada, kui sa oled 3 pitsat ära söönud. Ma ei ole liigutada.
ma ei saa naerda ka. Mul palus naerda. Mis hääl see oli? Ma leelasin. Miks sa ikka sööd? Miks sa sööd? Ma olen ära lõpetanud. Daamid ja härrad, magamiskambrisse peab minema Maie-Liis. Aga vähemalt seal on väga mõnus pehme Saverna voodi, kus sa saad minna ja pikutada natuke aega. Ja kui sa ei jõua rohkem aja, sõid magama aja. Krisil tegelikult oligi kõige parem strateegia. Ta ei söönud end üle, aga ta ei kaotanud. Aga Mihkel, kui ma jään voodis magamisse, võtad mu meigi maha. Sa ei tohi magama jääda lihtsalt. Oh fuck. No siis ma ju lähengi kaotama. No, ühesõnaga, see on sinu probleem. Maia kukub 100% sõna välja. Ma ei arva, et ta jaksab. Lähen paneme Maia kambri. Tegelikult ei ole väga enesekindel, sellepärast, et mulle ei meeldi ka üleval olla. Eks ma siis siin chilli. Mina siin momendis ei ole väga kindel tegelikult. Ja Maia 30 minutit läksid käima nüüd. Kui ma tulin siia, siis kell oli 00:47. Mulle anti kriipsude tegemiseks marker ja mul on paber. Seega see tegelikult ei ole mingi karistus, vaid see on üks selline mõnus päeviku pidamise sessioon. Ja võib-olla Maial oli õigus, et tegemist ei olnudki karistusega. Eriti kui vaadata, mida poisid samal ajal tegid, siis ma olen päris kindel, et Maia eelistakski üksi toas olemist. Ja eriti nähes, kui raske Gerhardil tol hetkel olla oli, siis jääb tunne, et võib-olla oli hoopis Maia selle söömisväljakutse tõeline võitja. Kui hea mõte on minna kettima? On küll jah. Ma tahaks ka tegelikult. Oh my fucking god. Lõpeta ära. See ei ole väga tervislik. 3-4 tunni une pealt ärgata kell 5 hommikul üles, siis toimetada terve päev, siis alustada sellise väljakutsega, mis algab trenniga ja siis tulla tagasi ja siis süüa ära 3 suurt pitsat, mille nimel saada 15 minutit vähem pehmes voodis istuda. Viskasin vett näkku, proovisin oksendada. Ja õnnestus või? Ei. Miks ei? See asi ei tule üles, see asi ei alla nagu. Ei arvad, et ma pesun hammeid ja olen magama. Mis ei taha seda pitsa maitset. Me tuleme sellest välja. Aga vaatame, ega Maia-Liis samal ajal magama ei ole jäänud. Päris raskeks aga minema. Pärast kutid raudstavad magan. Nad jumal alahindavad mind. Mina arvan, et me kammime täiesti ära. Ma arvan, me lähme täiesti metsikuteks. Okei, koer, lõvi, kass, tiiger. see on nii kontsentreeritud, mitte millegisse. Hirmus on välja minna. See väljakutse on mentaalselt nii raske. Võib-olla ma ootan 1 tulukese veel, siis on kindel. Mis ma pärast 10 minutit veel olema reaalselt. Aga ei, nagu välk selgest taevast kargas Maia püsti ning lõpetas väljakutse. Keegi jõuks üles või? Tähendab, et Maia on üleval. Miks ma magama ei jäänud? Miks on ma? Oota, aga nüüd on test. 5 tulukest. Kaua sa olid seal? Ma arvan, ma olen 45 minutit. Uuesti sa minema ei pea, sest Kui kaua ma olin? 45 minutit ja 52 sekundit. Ma ütlesin 45 Kus sa minutit. töötad? Sest mul on tark olen. Ta ütles, et ta jäpib seni kaua, kuni 40 minutit täis saab. Literally. Aga tõehetk on see, et Jaa, 5 tükki. Igal juhul 5 tulukest on õige vastus, seega Maia-Liis jätkab mitte magamise väljakutses. Kuid nüüdseks oli kell juba 2:30 öösel ning kõigil hakkasid vaikselt üleväsimusest ja ülesöömisest tekkima kummalised kõrvalnähud. Seega, et me istudes täitsa hulluks ei läheks, alustasime kiirelt järgmise väljakutsega, et saaks taas kellegi magamiskambrisse saata. daamid ja härrad, kallid osalejad, kes siin proovivad mitte magama jääda, aeg on 3.
mänguks. Ja selle mängu nimi on Tõde või tegu. Ning sellel mängul on ainult üks kaotaja. Iga kord, kui sa teost või tõest keeldud, saad miinuse ning see, kes saab esimesena 5 miinust, läheb magamiskambrisse. Kõik tõed tulevad välja praegu kohe. Ma olen võlgu ja... Ma lähen toon pudeli ja hakkame mängima. Üks hetk. Mul lihtsalt nii põneva tegevuse, see nagu lagi liigub, kui ma seda vaatan. Ma tunnen nagu need kõik, kes nagu sõid ennast nii üle. Nagu... Horrible decision, aga magama ei saa vähemalt jääda, et mul on nii paha olla. Naermisest pistolist. Hoiaks rohkem. Kui ma lõpuks pudeliga laua äärde jõudsin, siis võttis kogu gruppi üle mingi täiesti haige maania hoog ja keegi ei suutnud isegi esimest raundi mängida. Reaalselt tahaks kellelegi sellega vastu pealt praegu panna. Ma nagu varsti lähen magama sellepärast, et ma hästi viitsi olla siin teistega koos. Ma võin nagu üksi olla üleval. Aga mul nagu... Keeruta lenduta seda Saaremaa pudelit. Lõpuks saame mänguga pihta hakata. Tähendab, Aston. Aston, tõde või tegu? Teeme tegu. 3 pauku kõhulihastesse. Ma arvan, et varsti me võime kõik päris kurjaks minna, sest et üleväsimus tekib. Seega ma loodan mitte oma uute toakaaslastega tulliga minna. Kuid nüüdseks oli vist asi läinud liiga kaugele. Mul ei ole probleemi nagu üleval olemisega, mul on probleemi teie üleval olemisega. Ma olen väsinud ja ma olen nii crumpy selle pärast. Kui Maia suurim vaenlane oli üleväsinud poiste ülemeelikus, siis Kepul olid teised mured. Ma olen juba allane, ma olen... Aga mine magama siis, Kepu, reaalselt. Ega mul und ei ole, mul... Ega see ei aita. Mida huvitav? Mine magama! Mine magama, Kepu! Kepu, mida sa siin hädaldad? Mine magama! Tuttu! Aeg on tuttu minna! Aeg on tuttu minna, Kepu! Kepu, mine magama! Sa lähedki tuttu? Ma ei lähe magama, ma olen käinud üleval ära. Ma hakkan oksenama. Kas ta, mis ta teeb üleval? Oksendab? Sa oled lollakas, Mikkel, naerad lihtsalt, sest tüüp oksendab, see on nõme sinu. Literally. Vot sellel hetkel viskas Maial kops üle maksa ning ta tahtis minuga privaatselt vestelda. Ära sina fucking naer, ära sina minu lolliks, reaalselt. Ma tahaks ühte normaalset inimest siia, mitte seega, et sina oled ka täieliku lolliks läinud. Vabandus. Täiega ärevus ka ja ma ei tea, mida ma teen, kas me lihtsalt jätamegi nagu katki selle. Samal ajal, kui me Maiaga mõtlesime, mis täna õhtust ja üldse sellest videost edasi saab, mängisid teised edasi Tõde ja tegu. Noh, küll üsna suvaliste reeglitega. Mina. Reidi Mihkli haircuti 20. Tõud, haircut. Kus kiilaks see venna? Nii, tõde või tegu? Tegu. Jookse 10 tiiru ümber selle aulasid. 1. Peale natukest arutlemist tulime Maiaga alla. Kõigepealt me otsustasime kollektiivselt Tõde ja teo mängu tühistada, sest sellest lihtsalt ei tulnud midagi välja. Ning seejärel mõtlesime korra eelnevat konflikti lahata. Kes sinu silmis oli kõige suurem provotseerija ja kes on kurjaks raamas? Gerhard, sina?
sest sellega ma olen harjunud, et Chris goes crazy sometimes, aga see, et sina ka nagu nii hullult nagu kaotad täieliku nagu kontrolli, oli nagu viimane piisk karikas justkui. Aga koosoleku keskel hakkas Kepul paha. Kepu, sa oled nagu mingi 7 kuud rase. No on siuke tunne. Halba. Seega ta ütles, et ta läheb korraks värsket õhku hingama. Mul ei ole mitte midagi. Ma olen olnud Maias, ma ütlen ausalt. Maias mokk olen olnud. Ma olen söönud täna 3 pitsat ära. Mul punn siiamaani lõub. Täiesti crazy. Ma ei tea, kaua ma vastu pean. Ma võiks magama ära minna. Aga samas võiks proovida äkki ära võita. Hästi huvitav on tegelikult, sellepärast, et ma ei saa mitte mõõgu, mis siin toimub. Mul on valgused näos. Ma olen 24 tundi üleval olnud. See on cooked. See on täiesti crazy. Päris ausalt ei tea, miks ma seda teen endale. See ei ole väärt seda. Viimase ajaüks selliseid eesmärke on õppida rohkem ennast armastama ja teha rohkem asju, et millal ma teen midagi enda jaoks ja millal ma teen seda kellegi teise või mõne video jaoks. Aga siin väljakutses edasi mängimine ja pingutamine, vaat see oleks asi, mida ma teeksin kas video või teie kallite jälgijate pärast, aga mitte enda pärast. Seega näidates endale armastust ja austust, ma väga väärikalt annan alla. Nii, Kepu, istu korra, mul on sulle head uudised. Põhimõtteliselt, kallid kaasmaalased, mul on selline uudis. Et... ma näen Kepu, see on väga kurb, et ma... Jaa. Olgu, aga igatahes mul on nüüd see, et on official, I go sleep. Tööd! Ja tööd! Maia-Liis on väljakutse esimene väljalangenu. Nagu ma arvasin, siis Maia langeski esimesena välja. Olukord ongi tegelikult selline, et meie pushime lõpuni, me ei anna alla varem, sellepärast, et Bombo klaan, me oleme harjutanud seda, me oleme professionaalid ja me peame võitma selle. Aga isegi kui Maia on esimene väljakukkuja, siis meie ülejäänud võitleme ju siiski edasi 1000 euro nimel. Väike update. Asi on läinud väga käest ära. On ju, Chris Poiss? Palun pange dislike. Nii me ei saanud enam edasi minna, seega alustasime järgmist väljakutset, et keegi saata magamiskambrisse. Meil on 6 minutit. Me kõik paneme silmad kinni ja siis me kõik peame tegema mingil hetkel silmad lahti ja tõstma käe. See, kes on kõige kaugemal sellest 6 minutist, läheb pooleks tunniks siis magamiskambrisse. Ja aeg läks käima nüüd! See on jälle psühholoogiliselt väga raske väljakutse, sest eriti üleväsinuna on ajataju kõvasti moonutatud. Igal juhul meil kõigil olid erinevad taktikad. Aston näiteks kõigutas oma pead kellarütmis. Samal ajal kui mina proovisin oma näppudega hoida sekundi rütmi ning siis takte lugeda. Ja siinkohal ma tahaksin kiirelt tänada ka Savernat, sest nemad laenasid meile spetsiaalselt selle väljakutse jaoks seda mega suurt ja mõnusat diivanit, et osalistel terve öö super mugav oleks. Sest kui sul on väga mugav ning keha on lõdvestunud, siis tuleb ka uni palju kergemini. Seega suured tänud Savernale meie projekti toetamast ning tuletan ka meelde, et kui keegi soovib, siis 10% sooduskood on ikka veel aktiivne. Aga umbes 4 minutit peale silmad kinni panemist ehk 2 minutit liiga vara tegi Kepu silmad lahti, seejärel tõstis käe Chris Poiss ning umbes täpselt 6 minuti peal tõstsin käe mina ning Gerhard. Ja siis umbes pool minutit hiljem tõstis käe ka Aston. Mis tähendas, et Kepsterit ootaski uuesti ees magamiskamber. Ma lugesin nii vähe. Ma kaotasin numbrid ära vahepeal. Ma jäin magama. Aga enne, kui me Kepu kambrisse paneme, kuulutas ootamatult üks osaline,
et tal oli nii mõnus pikutada ning seetõttu ta otsustab 1000 eurost loobuda ning minna hoopis magama. Ma olen täiesti aus. See oli nii mõnus, et ma ei viitsi ma magama ära. Aitab ka. Edu teile. I'm good after skiing. Okei, ja teeb ma magama, on kaar. Chris Boyce on väljakutse teine väljalangeja. Meil on 4 tugevat alles, Kepu on teist korda magamiskambris. Ma mul oli kordagi pidanud minema sinna. 2 korda järjest kambris, see on okei. See on okei. See on okei. Chris juba magab. See voodi on tema tuppa pandud, sest et tal on helikindel uks. Aeg oligi Kepul uuesti voodikambrisse siseneda, kuid seekord on väljakutse kordades raskem. Sest esiteks Chris magab seal samas toas, seega Kepu ei tohi enam karjuda ning endaga rääkida. Samuti on kell juba 4 öösel ja Kepu on palju väsinum kui eelmine kord. Ma lähen sinna kambrist ära, eks ju. Kui ma seal magama lähen, siis minu ongi keegi. Aga ma proovin mitte jääda. Seega vaatame, kas Kepu tahe võita 1000 eurot on tugevam kui ta bioloogiline refleks, mis sunnib teda magama jääma. Põhimõtteliselt meil on tunne, et Kepu kuuleb, kui me läheme seda vilgutamist üles tegema. Seega nüüd on niimoodi, et me läheme 2 sinna, vilgutame ära. Siis üks meist läheb alla, Kepu kuuleb, nad läksid alla, ma tõmban nüüd looja silma. Ja siis tegelikult teine mingi 5 minuti pärast vilgutab uuesti olles seal kui üleval. No nii, Kepu sai just 8 korda leedi. Nii et vaatame, kas ta päriselt oli üleval. Eks ta päriselt nägi neid. Kui eelmine kord, iga kord, kui ma leedi näitasin, siis ta tegi plaksu ja oli nagu siis nüüd oli täielik vaikus. Peale seda me lõsutasime Gerhardiga diivanil, kuid Aston sai aru, et seal võib väga kergelt uni tulla. Seega ta lihtsalt kõndis toas tuimalt ringe. Me hängisime niimoodi päris kaua, kuni lõpuks kuulsime ülevalt alla tulevaid samme. No, tšau, Kepster. Hei. Mul see taab, kui raske see oli, ma just palju niimoodi võitsin. Kaua mul läks praegu? Üle tunni. Läks väga kaua. Tund 1 minut. Aga teeme selle testi ära, kas sa magama jäid? Mis sa ise ütled? Jäid magama vahepeal? 3 oli. Tegelikult oli 8. 8? Ma magasin või? Sinna kohta pange see instant replay, mis see üleval oli teha. Vot nüüd te näete viimast hetke, kui Kepu veel üleval oli, sest et nüüd ta jäigi magama. Ja siit on ka näha, et kui tuli vilkuma hakkas, siis ta enam ei reageerinud. Mul oli sõuke uni peal, ma võitlesin täiega lihtsalt. Silmad läksid ise kinni. Ja siis ma olin lihtsalt olin, ma pidin vait kallama, ma ei saanud rääkida. Ja me pukkuma ja ma ärkasin tunni aja pärast, ärkasin üles. Seekord oli ikka väga raske. Kepu ütleb selle ausalt. Mul siin diivanil oli ka päris raske, mul ikka silm nagu üks valis. Seal oli pekki selline. Aga Kepu, kahjuks. Väljas või? Sa oled väljakutsest elimineeritud. Kepu on väljakutse 3. väljalangenu. Kell on 5:49. Mina otsustasin, et ma lähen võidule välja. Ma tean, et ma võin varsti hulluks minna, aga ma olen valmis homme keskööni pingutama. Ma saan hakkama. Aga ma arvan, kes võidab. Ma ei tea, on Gerhard praegu. Gerhard küsib mult igasugused mingi küsimusi nüüd, et kas ma tõesti tahan seda võitu, miks ma seda teen. Mul on selline tunne, et ta proovib persuadida, et ma kukutaksin ise ennast välja. Ma ei andu sellele mentaalsele manipulatsioonile, mis ta mulle seal pakub. Kui Kepu oli magama läinud, siis meie lihtsalt 3 istusime diivanil. Me reaalselt ei rääkinud isegi juttu, vaid me lihtsalt põrnitsesime tühjusesse.
kuni lõpuks Gerhard tõusis diivanilt ja läks kuskile. Kell hakkab 6 saama. Ma olen otsustanud, et ma ei viitsi seda homset päeva üle elada. Ma arvan, ma lähen siit vaikselt oma tuppa. Ma arvan, et neile tuleb see toreda üllatusena, kui ma järsku enam välja ei jõua. Tundub, et Gerhard läkski magama. Gerhard on väljakutse 4. väljalangenu. Võitlus läheb edasi. Lähme vaatame teise päeva välja ja paneme tõsiselt proovile meie bioloogilise vajaduse uinuda. Nüüd me lähme unknowni. Mul ei ole õrna aigu, mis juhtub peale 24 tundi. Ja nii me lihtsalt passisime seal diivanil. Mõlemad oodates, et teine kas läheb ise magama või jääb sinna diivanile magama. Kuniks ma sain aru, et mul ei ole mõtet oodata. Ma arvan, et mul ei ole mõtet lihtsalt seal diivanil istuda. Seega ma kasutaks oma aega ära produktiivselt ja teeks meie kodu mõnusamaks. Seega ma läheks fiks natuke pappi ära, siis ma koristaks natukene ja teeks ükseid aktiivseid asju, mis hoiaksid mõtted mujal. Sama otsustas teha ka Aston. Nii palju, kui ma ka ei tahaks praegu seda lõpetada, siis mul lihtsalt ei ole mõtet, sest kell on 7 hommikul on kell. Ja mul on vaja tööd teha nagu nii, et ma lihtsalt loodavagin läbi veel ühe päeva ilma uneta. See tuleb täitsa crazy. Mina ei tea, mis minu peast saab. Mina ei tea, mis üldse minuga hakkab saama. Kell on saanud vahepeal 12.41 ja ma olen unustanud vahepeal filmida. Ja kui ma täitsa aus olen, siis tegelikult ma pean midagi üles tunnistama. Umbes 8:30 paiku ma jäin magama. Ja. Aga las ma natuke selgitan olukorda täpsemalt, kuidas see sinna nii jõudis. Ja siis me tegimegi kodukorda ja siis mõtlesime, et tööd on ka vaja ju teha, et mina läksingi ja hakkasin terve selle videofaile ära üles laadima arvutisse ja siis mul juba oli nagu üsna suur väsimus. Väga raske kirjeldada, aga nagu peast oli siuke tunne, nagu sa oleksid veits hull ja väga rumal. Ma ei hakka vaatama, mul peast on täitsa pekkis. Ma ei tea, arvatavasti Mihkel tunneb samamoodi, aga ma ei oska öelda, kui kaua veel ma suudan vastu pidada. Praegu proovin võtta seda etappidena minutite kaupa. Aga õnneks siis ma läksin duši alla, tegin ühe korraliku 10-minutilise sooja duši. Mihkel on vist praegu külma duši all praegu. Peaksin ka pesus käima. Oja, ma käin ka pesus. Freshen. Ja vaatame peale seda, kuidas tunne on. Tolles hetkes ma tean, et Aston peab tegema mingisuguse igava kooliprojekti, monteerima ja nähes, kui raske mul on lihtsalt faile ühest kaustast teise panna, siis ma ei kujuta ette, kuidas seda monteerida on. Seega ma teadsin, et mul on siin väga suur eelis. Väljas hakkab minema valgeks jälle. Raske on, väga raske. Ma ei saa mingit tööd tehtud selles olekus. Mul aju lihtsalt ei tööta. Mõtlen praegu, ausalt öeldes kaotada siin. Nagu füüsiliselt oli ju raske üleval püsida. Siit lõpeb see challenge. Kui uni tuleb, siis uni tuleb. Sa ei saa mitte midagi teha. Kell 8:22 kirjutas mulle Aston. Jou, ma Dan. Ma ei saa midagi tehtud selles olekus. Deadline'id täna, et ma tõmban magama ära. Good night, man. Ja võitja on Mihkel. Mihkel pani kinni selle kurat. Game Master pani ise enda mängu kinni, see on päris tabeli tegelikult. Ja mina lähen magama, ma tahtsin seda võtta täiega. Aga